Na, biya goille Cárfudinore biya goijjé de. Maa bafo doc nái, báiyoró doc nái. Ítararé mafla don. Ítararé ducmoni goron. Yián añára bisar sai. Añí borottún aiyér de duror mazé añáre kol uggúa diyé. Tarfore kol uggúa diyé moton añí lisif gorí. Lisif goríyeré tarfore añí hotábattá hoói. Assalamu alaikum, añár nam Yasmin Aktar, añár bafor nam Muhammad Ali, añár maar nam Sufiya Kamal. Añárar garam óilde Fahartoli, Boro Mohóckáli. Fañs óilde boit kiyé de añár zamai. Uggúa somporko solde 3 bosór. Añáre góror mazé alosona gorér añáre biya dibolla. Tohón somporko solde añár maa bafore añí zanaiyí. Te añár maa bafe mani nolor. Añár maa bafore añí hoóidde Cárfudinore añí biya goijjúm. Te añár maa bafe añáre mani nolor. Añáráre zehón mani nolor, añára cíddanto gorí bair óiyi de biya goríbolla. Goto háliya dufore añára bair óiyi. Cárfudinore fún gorí añí aiyí. CNG ekkán añí bára gorí. Cárfudine garit gorí loiyóre añára agiyói. Añára duizone biya gorí félailám. 10 lak tiya hamin, 5 lak tiya baki, 5 lak tiya nogod. Añára duizone cúke cánti así. Añí biya goille Cárfudinore biya goijjé de. Maa bafo doc nái, báiyoró doc nái. Ítararé mafla don. Ítararé ducmoni goron. Yián añára bisar sai. Añí borottún aiyér de duror mazé añáre kol uggúa diyé. Tarfore kol uggúa diyé moton añí lisif gorí. Lisif goríyeré tarfore añí hotábattá hoói. Hoódde añí ehón niyoli zairgói, one hoddúror mazé. Te añí hoóidde añí ene, añí eçé borottún aiccí, borottún zairgói giya. Te duror mazé hoódde borottún añáre aiyó nái, añáre górot giyó nái, hoódde añí aziya niyoli zairgói. Te añí hoóidde honikka niyoli hoódde, hoódde añí, mane añáre góror mazé añáre biya dibolla zehón fustak loiyé, ítalla añí niyoli zairgói zehón. Te añí hoóidde no niyoli aziya, ar tuñí iyén de seder bede ham hoói niyoli, tor maa bafe zehón dibolla lazi nai bele hoór, one niyoli ar din fore niyoli. Ibá hoódde añí aziya ba, aziya niyoli zaiyum. Duror mazé añí hoóidde niyolile, tóile niyol añí indi zai, duror mazé ibá añáre hoódde, añí indi CNG ekkán loiyóre luwainna tíaiyum, one indi aiccó. Te añí indi giyé duror mazé. Te duror mazé añára duizone biya gorí félaiyí. Mane 10 lak tiya hamin diyé, 5 lak tiya baki, 5 lak tiya nogod. Aziya añí unídde ehón, tóile añár uggúa cúço bái, 10-15 bosór giyé. Tóile ehón ítallai mafla gorí bele hoór, mane ítare thánar loi giyé bele hoór. Tóile añí essatallai duc goillé añí goijjí. Tóile añára honó zur goríyeré honó biya no gorí. Kúci háciye be, agiyé te nikká mazé añára kúci háciye biya gorí. Te duror mazé añár cúço báiyoré ziyalot mafla dibar honó ain asé né? Tóile añár cúço báiye 14-15 bosór giyé, ítare zodi ziyalot loi zaibar haron asé né? Focáconor hañsé ekká añár cúço báiyollai añí ekkán bisar sai.